Nyob zoo, tam sim no yog peb tab tom yuav mus thaij nees na, thaij movie os. Tshav kub kub kawg li na hnub no na. Hnub no mas tshav kub tshaj plaws li os. No yog peb tus phaj ej, yog peb tus phaj ej khwv tshaj plaws thiab yuav peb thaij nees tab sis mas nqa ub nqa no dai dees yug dab tsi xwb na. Tshav kub, tshav kub li thiab. Kev thaij thiab kev ua phaj ej thiab, ua nees tib si. Na no peb tab tom peb thaij nees os. Peb tus phaj ej mas txawj. Pem cov hav ntoo pem na, ces hnub no peb hnav khaub ncaws Hmoob li no thaij, ces npaj siab tau saib seb peb daim movie tawm los nws yuav zoo npaum cas na yom, thiab nws yuav txawv npaum cas. Nej pom peb hnav no nej xav peb pem pom pob tsis yog, peb ua movie xwb. Yog kuv tus phaj ej hnub no, hnub no ua ib khub, ib khub na. Tus no hu ua, kuv hu ua Nrog Nab, ho nws hu ua Nkauj Ntxawm. Tsis yog, kuv yog Nkauj Ntsuab. Ho no yuav yog peb tus Poj Saub. Coj peb mus pem seb. Tus plig tawv ua Poj Saub zoo nkauj no thiab. Yiag txias xwb na, tab sis teb os. Ok li no. Peb tab tom los thaij tom no na tam sim no. Peb coob tshaj plaws li os. No yog Aib Mis, yog peb tus mus koob. No yog niam Vam Ntxawg. Niam Vam Ntxawg mas zaum tau ntxim hlub tshaj plaws. Tsam no tab tom tuaj noj qaub thiab.